Góðan daginn. Einar hér, komin í húsið mitt, risastór, flott, let's go. Eins og þú sjáir, hér er bíllinn minn, svakalegur, flottur, bestur, ántjóks. Höldum áfram. Ekki spáði hljóðun. Það er engin landin. Hér sjáum við skrifstofuna mína, nei, hingað, sagði ég. Hér sjáum við skrifstofuna mína, svakalegt, ekki kíkja myndirnar. Gangurinn, flottur eins og alltaf, án jokes. Hér erum við komin í eldhúsið, djöfusins meistaraverk. Ha, skólataska mín, you know it. Baðherbergi, þarna, eins og ekkert sé. Helvítið er það flott. Hérna niður stíðana, hérna er sveppherbergi og allskyns dæmi. Þetta er fjör. Hér sjáum við stofuna, risa sjóvarp. Þetta er fæði andskotanum. Herru. Þetta er ekki að vera fangins aftur.